Мах не ппӕт дӕр зонӕм, ныры рӕстӕджы Донбассы зӕххыл цы уӕззау цаутӕ цӕуы, уыдон фӕдыл. Ӕфсымӕрон бӕстӕты фарсмӕ фыццагдӕр балӕууыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ банымадта Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты хӕдбардзинад. Ацы уӕззау бонты дӕр та Донбассы республикӕтӕм Хуссар Ирыстон фӕдаргъ кодта ӕххуысы къух ӕмӕ республикӕмӕ ӕркодтой, хӕстӕй йӕ уд чи раивӕрзын кодта, уыцы лигъдонтӕй иу къорды. Цхинвалы районы администрацийы кусджытӕ, уыдоны хсӕн районы хъӕуты администрациты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ цӕрджытӕ дӕр ӕрӕмбырд кодтой финансон фӕрӕзтӕ ӕмӕ сӕ радтой лигъдонтӕн. Наш президент вам оказывает большую помощь, и вы на сегодняшний день ни в чем не нуждаетесь. В любом случае, наш народ все эти проблемы знает, и мы сегодня хотим вам показать помощь. Значит, администрация Цхинвальского района – это то, что вокруг города территория. И труженики решили вам оказать помощь. Нам тоже и стыдно. Ничего Мне не кажется, так, ну, все равно Ничего не принимать. Ну, стыдного. спасибо большое. Мы очень рады, вы очень нас поддерживаете все. Очень благодарны за любую помощь, да, спасибо огромное. Хӕстон архайдтытӕ цы сты ӕмӕ знаджы нӕмыгӕй хи уд аивӕрзын кӕнын цы у, уый нӕ адӕмӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Хуссар Ирыстоны адӕм республикӕйы къухдариуӕгад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй балӕудзысты ӕфсымӕрон республикӕты фарсмӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кӕндзысты сӕ зын уавӕры. Чертхъоты Регина, Джиоты Оксана, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд. Абон.